Ar familh Kerreg en deus prenet kilometr 208 e Kernitron al Lann. Startijenn! Trugarez vras deoc'h! Kilometr 210 evit ar familh Goureg Music. Sed a putu a zo ret. Le centre de ressources culturelles celtiques a zo e Sant-Ervlan. Bon Setu ar familh Soler! Hop là. Salut! Penaos Franco! Donc famille, famille derrière. On labourera toi d'autres. Allez, c'est parti de l'eau. Roule ma peau, roule ma peau. Marfait. Allez, Youn, tape par ma tête. Reda quoi. Ouais, Reda Genta. Ouais, c'est tu, Reda Genta. Natura libera, viendra pena chantar, Allez, Colomba. Allez. C'hwec'h dilenad deus ti-kêr Naoned o deus redet hirio evit ar redadeg, evit ar gwel-se. Pouezus eo e kemerfe perzh brasañ kêr Breizh, ret eo difenn ar brezhoneg, ret eo redek atav-atav evit difenn ar brezhoneg. E Naoned e vez komzet brezhoneg evel-just, betek an trec'h. 2, 3, brezhoneg e pep lec'h! 1, 2, 3, brezhoneg e pep ti! Leun a levene, setu leun a blijadur. Startijenn n'eus ket mui, skuizhder ur bern, met mont a ra, kenañ. Da gousket vraiment. Redet hon eus e Orvez e Norzh Naoned gant kilometr hon familh. Ha da c'houde hon eus redet e kreiz-kêr Naoned, asambles gant ur bern bugale deus skolioù an Naoned. Me oa war al lodenn etre Redon ha Kernitron al Lann. Hag graet em eus war-dro a poltriji, poltriji an dud o redek hag ar rouedadoù sokial. Tomm e oa, e holl tomm, ne oa ket anat redek, met plijadur hag ur bern bugale, aze a gont. Me oa war ar memes hentad da gentañ etre Redon ha Kernitron hag e ran war-dro a spikerin, setu e oan o luskañ an dud da reiñ c'hoant d'an dud da redek ha da dreist-holl da genderc'hel da redek ar muiañ ma c'hallet. Ur mor a dud a oa, ur blijadur a oa. Tud kozh, paotred, merc'hed, bugale, tud yaouank, bep seurt, asambles. Un dra plijus-tre da welet eo gwelet ez eus bugaligoù bihan gant familhoù o teskiñ brezhoneg war skolioù hag all ha gouzout ba e vo tud war ul lec'h. C'est dispar. Lezel a rin ma strollad strollad ar gevredigezh Dispak da redek ivez evit ar c'hilometr 2000 resis hag en em gavin e Gwened evel-just evit an emgav bras an digoue. Gortezet ar tudoù. E pa da redadeg.